Yayınımız devam ediyor. Sizin için de çok yakışıklı diyorlar. Estağfurullah, onların yakışıklığı aslında da onlar öyle görüyor. Sizden bahsediyorduk şimdi, set şartlarından ve karakterlerden. Siz neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Ya Çaylak karakterler çok tatlı. Zaten hepsi benim abilerim, büyüklerim ve onlardan çok şey öğreniyorum zaman zaman. Her zaman da bunu ekliyoruz yavaş yavaş böyle. Çok mutluyuz. Çok güzel her şey. Çok güzel gidiyor. Çok güzel tepkiler, çok güzel yorumlar, çok güzel mesajlar alıyoruz. Biraz sen bahset. Merhaba öncelikle. İyi akşamlar diliyorum herkese. Güzel bir aileye katıldım. Team Sent bir ailesine de öncelikle teşekkürlerimi iletiyorum. Partner konusunda zaten çok şanslıyım. Yönetmenimiz, senaristimiz güzel yerlerden, güzel noktalardan her şeyi yakalıyorlar zaten. Mutluyuz. Set bittiği zaman hani oturup bölüm izlediğiniz zaman neler hissediyorsunuz, neler düşündürüyor sizi? Ben tek hani kendini eleştirebiliyor musunuz? Tabii ki yani en güzel duygu ve düşünce odur aslında. Kendini görüp de eleştirmek. Eleştirebiliyorsan ne mutludur yani bir insan için. Ben her bölümde heyecanlanıyorum yani doğrusu çünkü İzlerken mi? evet izlerken biz fazla böyle arkaya geçip hocanın arkasına geçip izlemiyoruz kendimizi genelde böyle hep tempolu ve hızlı çalıştığımız için kendimizi görünce bir oh be falan yapıyoruz bazen güzel oluyor. Tempo derken hani bu tempoda kendinize vakit ayırabiliyor musunuz? Yani doğrusu ayıramıyoruz. Yine de Yani ama bir ayıramıyoruz. bence tanıdığım kadarıyla her şeyini yine yerine getiriyor ya. Yavaş yavaş, Sporunda evet, tabii, her tabii. şeyini ya, aksatmadan tanıdığım kadarıyla yapıyor. Gerçekten yapabiliyor musunuz bunu? Hani diğer oyuncular mesela çok vakit ayıramadıklarını söylüyorlar. Şöyle ben mesela set 11'de bitiyorsa spora gidiyorum 11'de. İşte bir saat spor yapıp sonra eve gidip yatıyorum. Sabah kalkmadan işte bir yerden sonra bir tempo oturuyor ve o öyle devam ediyor. Çekim sırasında en zorlandığın sahne hangisiydi? Şu ana kadar. İlk sahnemde o da tersten asılmıştım böyle. Bomba çözüyordum. bombayı. Evet. O sahne bayağı beni korkutmuştu ama çok güzel oldu. Ne kadar sürmüştük o, çok zorlandım hani. Tabii yani bayağı sürekli böyle bir kalkıp inip bir ara durup böyle kıpkırmızı olup kan beyine gidip böyle kıpkırmızı pancar gibi olmuştuk. Güzeldi ama. Peki sosyal medyada çok konuşuluyor. Geri dönüşleri siz nasıl aldınız? Yolda Ya, geçerken sosyal Bu en güzel olan şey ve ben çok utanıp çekiniyorum bazen. Çünkü o kadar güzel şeyler söylüyorlar ki bir şey söyleyemiyorsun karşısında. Böyle elini yani büzüp kalıyorsun. Çok tatlılar, çok güzeller. Her şey mükemmel gidiyor ve yorumlar şahane. Herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsunlar. Bu sezon da çok güzel bir giriş yaptı ve yeni oyuncular da katıldı. Bununla ilgili neler söylemek istersin? Üstadlarımız yani hocalarımız onlardan çok şey kapıyoruz. Kapmaya da devam ediyoruz. Çok mutluyuz bu durumla. Siz neler söyleyeceksiniz son olarak? Ben tekrardan çok şanslı olduğumu bir kez daha söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum herkese. Biz teşekkür ederiz. Diğer oyunculara da Çok sağ olun. görüşeceğiz. Buyurun prensesler. Melekler.